Awe Noticia 13 tin un entrevista eksklusivo ku e gran luchadó pa libertat di Boneiru ku ta James Finies. Finies ta di bishita na Kòrsou i a splika e situashon ku Boneiru ta den. E situashon na Boneiru ta unu di tristesa i e bonerianonan ta sufri pa algu ku nan no a vota p'e. E preisnan a subi drástikamente i ta komo si fuera e makambanan so por biba konfortabel. Si nos hasi menshon di e nòmber James Finies, kisas e por kai basta konosí den algun hende su orea. James Finies ta di e pais Boneiru i e ta bringa ku lucha inmensamente ku alma i kurpa manera nan ta bisa pa asina por liberá su pais Boneiru. E no ta hasié solamente pa su mes, pero tambe pa tur esnan ku ta biba riba Boneiru i tambe e futuro ku ta sigui mañan. Di tur manera, James Finies a kuminsá ku un protesta di diasnan largu pa asina e por protestá i indiká ku mester bini referèndum pa e bonerianonan. Mas despues por a mira James Finies ku pasonan grandi ta bai te asta na Nashonnan Uní, algu ku niun pais den Reino Hulandes riba nan mes, riba nan propio pia, no por logra hasi. James Finies sí a logra esei. El a bishita otro paisnan pa asina e por kòmbersá ku e promé ministernan i tambe presidentenan manera, México, Grenada, Sint Vincent, Dominica, Sint Lucia, Guyana, Surnam, Belize, Panama, Virgin Islands, Cuba, Tur pa por sinta papia y presidente y prome ministernan a tuma James Finies pa asina por combersa cune pa puntre kico tin ta pasando cu Boneiru. Pero nos a sostene un entrevista exclusivo cu James Finies y e mes lo bay splica con tur cos a cuminsa. E situacion ta cu Boneiru na 2010, dies october 2010, dia Antillas a wordo disolve, Boneiru a wordo debolbe na un situacion caminda cu nos a perde nos democracia, nos a perde nos derecho di por dicidi den nos mes cas, nos a bay na un situacion, nos a bisa hasta colonial. Anto Dor di e situashon ei ami a purba komprendé kon ku bai deal ku e kos aki, kon por yuda ku e kos aki, pasobra mi a pasa serka tur e lidernan lokal, si, mi a papia ku tur e lidernan di Boneiru, a tuma ami dos aña pa mi por a haña kombersá ku nan personalmente, anto nan tur a bisa mi un de kos aki nos a nos tabata ke, un de kos aki nos a pensa, un de kos aki nos a deseá i de kos aki nos a firma asta. Ke men di ku pero nada mas por wòrdu hasí. Anto ora ei ami a tuma un desishon ku ami no ta apseptá ku no por hasi nada mas. Anto ora mi a kuminsá ku lucha pa wak kon por kambia algu. Anto asina mi a kuminsá ku e lucha pa Boneiru. Pero e e manera ku nos ta brinkia ta ku kon mi a haña mi na e kuminsá den e strania den e arena internashonal pasobra si bo wak mas a wak mi a wak historia di Hulanda. Pasobra ku nos situashon di nos historia ta, ora ku henter Karibe a wòrdu abolí di sklabitut na den aña kuarenta, trinta, kuarenta na e Hulanda, nos ta e últimonan den den henter Karibe ku ta bou di un kolonisador oropeo ku a a wòrdu a wòrdu kuminsá ku a wòrdu Hulanda no ta kere hasié, ke mester bai preshona hasié. I otro persona ku ta yud'é bo por bisa tras di kortina sin ningun kosto añadí ta señor Marlon Regales. Kurasoleño, pues aki di Kòrsou. Pa hende ta liber. Esei ta un un meta sagrado, hende mester ta liber. Di otro banda e boneriano James Finies ta keda para riba ku Hulanda mester rekordá esaki. Mi a bisa tambe, nos tambe ku islanan antiano, un ta asina nos a haña autonomia, un ta asina asina ta Presiona pone comunidad internacional a pone riba Hulanda pa haña pa nos haña e autonomia, asina yama autonomia cu la gaña Nacionnan Uni tambe pa nos haña autonomia, so nos haña autonomia nunca. Ke men di Hulanda locual cu ami a realisa cu ta bou di presion internacional so e por reacciona. Desey nos a start un campaña internacional pa wak Hulanda por respeta nos. Mas lo sigui den di dos parti. Tin un realidat, esei ta ku na tres okashon kaba a purba di asesiná James Finies. Finies a splika ku lo e no por skonde den un kueba pa semper i lo sigui lucha pa Boneiru te dia esaki ta liber. Finies a splika Noticia 13 ku e ta konsiente ku e posibilidat t'ei ku un dia nan por mat'é. Den e di dos parti aki kaminda ku nos di Noticia 13 un entrevista eksklusivo ku James Finies i pa bo por mira kon leu. Un persona, un siudadano, un ser humano, sí, un boneriano por a yega di yega te na Nashonnan Uní, a kosta su bida na mas di un okashon. Sigur ta tin tres intento pa por a asesiná señor James Finies. Pero nos a sigui puntr'é na unda Boneiru ta aworakí pa por haña envolvimentu i tambe protekshon di parti di Nashonnan Uní. Nos a traha un rapòrt internashonal ku nos a a dura un par di aña pa rekòrdá fonda. Esei ta e e resultado yama e Self Governance Assessment. Ku esei nos a nos a aserká lidernan den region ku esei nan ku nunka a tende di Boneiru promé su kaso, pasobra niun hende no sa kiko pasa na Boneiru despues di dies dies, niun hende no sa kiko ta pasa na islanan aki. I dor esei nos a haña e e e komprendimentu di nan i na e momento ki e kaso di nos Ta na Nashonnan Uní. Nos a traha duru, 495 dia nos tabata den exterior, bo magina bo, pero dia nochi. 495 dia? Si, 495 dia nos a permanece den exterior, pasando di pais pa Pa pais. bishita tur e paisnan pues den Caribe? Si, pa bishita tur e paisnan ku tur e E potencial lidernan cu nos mester a papia cu nos a logra atende cu ne. Un pregunta, Kico ta ta reaccion di e e prome ministernan y e presidentenan di e paisnan aki den Caribe? Bon, p'esei mi ta bisa cu nan no sa di e asunto di Bonaire aki. Prome cos nan, hopi nan ta bisa, pero Hulanda nunca nos a kere, locual so Hulanda ta esun ta papia internacional pa nos, pa Corsou, pa tur e islanan aki, ta nan ta relaciones exterior, ta nan ta aparece cu nos ta igual cu nan. I nos tin derecho igual ku nan na den henter kos. Anto nan reakshon ta ku nan no ten nunka di Boneiru, ora nan ta realisá ku via ku ku e koki no por, ta algu ku ku tin ku handle. Awor, señor Finis, esaki pues ta pa por haña rekonosementu serka Nashonnan Uní, pa por haña e involvimentu den Nashonnan Uní, pero tambe parti di protekshon di Nashonnan Uní. Pero ta di tantísimo bes ku bo persona ta hasi bishita, segun mi tòg, na na Nashonnan Uní. Dikon te ainda esaki no a bini dilanti? Pasobra e ta un proseso, un proseso ku den nos kaso ta dos biaha a sosodé na historia di mundu, un biaha na 86, un biaha na 2013. Ke manera ta algu ku ta sosodé regular, ke manera ta un proseso hopi duru, hopi kompliká, hopi determinashon pa nos hasié. Anto Nos a logra stapnan grandi, nos a logra rekonosementu, por ehèmpel awor aki di Nashonnan Uní pa nos haña un status, en este kaso konsultativo, e status di mas haltu un organisashon sivil síviko por realisá na mundu. Nos a kaba logra e aña aki ke meni tin resultado i tambe dor esei awor aki nos kaso ta den Nashonnan Uní ku e mira riba e 78 Asamblea General ku ta bai kuinsa den sèptèmber aki, ku e lo bai wòrdu tratá durante e aña ku ta bini aki di Nashonnan Uní. Señor James Finis, si nos realisá nos mes, nos ta papiando aki ku un hende sintá mi dilanti ku a yega te na Nashonnan Uní kual ku sigur un gobièrnu di un pais den Reino Hulandes no por yega asina asina pa por yega te na Nacionnan Uní te pa por combersa cu nan. Den e caso aki bo a pone balentia y tambe esfuerso y bo mente dirigi pa haci esaki, pero nos no tin cu lubida e hecho cu na no un pero tres ocasion kier a purba di kita bo bida. Splika nos den kòrtiku djesei kon bo ta sinti. Bon, esaki nos a realisá tambe ku e lucha òf e konsá e intento aki, si bo mira kiko pasa ku Wiggles, Betico, tur hendenan ku ta papia over di ke buska e mas aliá pa nan pueblo, nan tin un destino hopi fatal pa nan. Bo no tin miedu di esei di lokual bo ta bisando di e destino fatal? No, nos ta Nos a, nos a, nos a, nos a hasi un otro aserkashon. Mi a hasi un otro aserkashon. Mi a. Pues mentalmente señor Finis ta prepará si dado kaso mester sosodé? Bon, naturalmente esaki no ta un, un kos ku ta stroba mi di bisa. Mi a bisa, mi bisa mi hendenan, ki boso ke mi hasi? Koba un buraku bai skonde den un bunker? No, mooi bisa no. Nos tin ku enfrent'é, lokual mi a purba hasi, mi no ta tin sekreto nunka. Pa Televishon Direct, Notisia Djes Tres, Samita Nicole, Trinidad.